blwyddyn 9 ac 8 cymysg. Pob lwc i'r ddau tîm. My dad isn't here, but my lips are so sore. If they beat Radda, then they're like, oh no, I'm going to have a rash on my face. No, you know, it's going to be okay. It's not don't lick it. Don't lick it. I know. I'm not sure. Amber. Oh, they just named it. Oh, they got 3 left. You don't? I'm going to. Hello. Don't be My dog. They came second. Obviously good. I feel like I want to be on. Wait, after this, is this like the side? No, this is cool. I need to cheer on my team. Good team. Definitely. I'm not going to sit in this shit because I'm hot. This was a school where they had this. We don't even have Amber. We should change it. I'm quick. Wait, ble mae hi first? Just right in the Amber. Just right in the Amber now. Ysgol I merched Ysgol Glantaf gwneud ffordd I cael 3 blwydd. Ysgol Glantaf Where is she? Change it. We can just do that. Can she buy in? Why didn't she change it? I just said too much. Can she not change it? So where has she got? My dad was like, oh yeah, I see. She should do that here. Oh, it's fine. She's an Amber. Gen ni un jyst yn newid top. Oedden ni 'di rhoi tops coch on. Yn dod nawr. Beth sy'n bod yn There's Gweithio'n galad ti de? Ysgol I merched Ysgol Galffordd a Ysgol Hwlffordd gwneud ffordd I 4 blwydd. Be fan o hyn? Ysgol Galffordd a Hwlffordd bydd yn Gyda fi mwy o well na pawb arall. Wel, chi gael un... Mae gyda fi mwy o well. Alle fi ddim dweud yna. Na, mae gyda ti lot o well. O, mylet o. Go Amber, da iawn! Go Amber! Sy'n dal merched! Edrych rhaid gorfod y barch iddyn nhw! So ar car I fi'n ar hyn y bryd, mae gyda ni Ysgol Dyffryn Aman yn erbyn Ysgol Glantaf, merched blwyddyn 9 ac 8 cymysg. Ysgol Dyffryn Aman yn chwarae o'r dde i'r chwith ac jyst wedi cicio I ffwrdd. Glantaf yn y glas, Dyffryn Aman yn y di a melyn. Ac dyna kick-osb I Dyffryn Aman. Ac unwaith eto kick-osb arall achos dyn nhw ddim nôl 10 metr. Ac lledi'r pel allan fan hyn. Ydy o'n mynd fod cyfle gyntaf ni Dyffryn Aman. Nôl tu fewn ac yn mynd nôl tua'r ochr dywyll ac yn sgwri'r cais gyntaf. Rhif 14. Cais o dan y pist. Da iawn Dyffryn Aman. Llai na muned o chwarae fyna a mae Dyffryn Aman wedi taro a sgwri cais arbennig dan y pist. Angen gweld y trosiad fan hyn nawr. Angen gweld y trosiad. Ac mae'n trosiad cywir fyna, Ysgol Dyffryn Aman 7, Glantaf dim. Unwaith eto, os chi'n ymuno gyda ni nawr, mae Dyffryn Aman yn chwarae o'r dde i'r chwith yn y di a melyn, sydd jyst wedi cymryd cais o dan y pist I wneud un 7 I ddim. A dyna cic I ddechrau'r gêm. Da iawn, Glantaf y meddiant. Yn y crysau glas a bach o pinc hefyd. Ac yn lledu'r pel, da iawn, sgiliau dda, unwaith eto. Ac eto.
Chwarae teg, pêl na di mynd nôl, cic trwyddo gan rif 9 ac unwaith eto, dangos sgiliau, pêl drod dda. Glantaf yn cael y meddiant nôl, yn dwfn yn hanner unen, yn ysgoi un tacl, ysgoi un arall. Ac yn cael ei taclo ac wedi colli'r plêl ymlaen, ond mae hwnna yn cic gosb oherwydd y tacl fyna. So mon yn gêm agos, Glantaf wedi tapio'r pêl a mynd yn gyflym, yn lledu. Tu ôl y cefn un o'r chwaraewyr i'r cyd chwaraewr, ac yn paso unwaith eto, yn lledu'r pêl mas i'r dde, bach i'r asgell, da iawn, tacl dda, ac wedi colli meddiant a Dyffryn Aman yn cael cyfle i ymosod, ac gyda'r cyflymder rhif 15 yn mynd yr holl ffordd ac yn sgori cais dan y pist. Erbyn llif y chwarae fyna, Dyffryn Aman yn cael y meddiant ac yn sgori cais o dan y pist. Trosiad i ddod, ond ar hyn o bryd Ysgol Dyffryn Aman 12, Glantaf dim. Dechrau, nôl i dderbyn, paid jyst edrych, nôl i dderbyn. Ac ydw i yn mynd i fod yn trosiad cywir hefyd. Mae'n debyg bod hi, ydy. So mae ddi'n 14 i ddim i Ysgol Dyffryn Aman. No, do you want them to lose? So stand up and scream for them then. Amy barod, okay? I've lost my voice because of your... Sit down a little. Sa'n meddwl maen nhw eisiau ti'n sglecho. Don't scream at them. Mae'n gêm gyfartal fan hyn ar hyn y bryd mewn meddiant ac ymosod, ond Dyffryn Aman sydd wedi cael 2 chance i sgori'r ceisiau ac wedi cymryd nhw'n dda iawn. So cic Dyffryn Aman nawr i Glantaf, i cael Glantaf cael chance i ymosod, ac yn da iawn, a cadw fynd. Cadw pêl yn fyw nawr, da iawn. Rygbi da. Ac da arbennig. Chwarae, pasio, gwych nôl tu fewn. Os cais cyntaf Glantaf yn dod fan hyn. Pêl ar y llawr. Ac wedi... Ac Ysgol Dyffryn Aman yn cymryd y pêl yn gyflym. Ac Glantaf ddim nôl 10 metr, so yn cael cic gosb arall ar llinell 10 metr. Unwaith eto, tacl arbennig ar ei sodlau. Pas dda, pas hir i canol ca. A cic lawr ca gan rhif 9. Ac yn cwrso'r pêl fan hyn yn dwfn. Anlwcus wedi bwrw'r pêl ymlaen a Glantaf yn cael y pêl a cael chance nawr i sgori'r cais. Tacl arbennig. Oedd angen cymorth fyna, ond anlwcus i Glantaf. So fi'n credu mae'r dyfarnwr fan hyn wedi rhoi sgrym i Glantaf ar hyn o bryd. So unwaith eto, Dyffryn Aman ar y blaen o 14 pwynt i ddim. Ond gêm gyfartal yw i o ran meddiant a cael chance i ymosod. Dyffryn Aman bach mwy clinigol ar hyn o bryd wedi sgori 2 cais. Leon, who got injured again? Mae un o chwaraewyr Glantaf wedi cael anaf nawr, so chance i cael bach o seibiant a cael yr anal nôl, achos mae gêm 7 bob ochr yn un anodd iawn. Angen fod yn ffit, gyflym, sgiliau dda, so chwarae teg i bob chwaraewr sy'n ma yn ystod yr wythnos am cystadlu ac i chwarae rygbi o'r safon uchaf posib. So chwarae teg i chi gyd, da iawn. Hefyd, diolch enfawr i'r holl dyfarnwyr sy'n ma yn ystod yr wythnos. Heblaw bod y dyfarnwyr yn dyfarnu, bydde ddim gêm, so chwarae teg i'r dyfarnwyr i gyd. Oh, Jack, you can't, yeah. Yeah, no, you can't. You can only stay wet.
What? No, commentary's very well. It's not. On pitch 1, Urdd against Glantaf, and on pitch 2, Ysgol. I know, that's boys. They got new Urdd, who are the insane team. Boys. Lara. No, it's Larry, Rick, and Kaz. It's just that's when you know OK, so ni'n ail dechrau'r gêm fan hyn gyda sgrym I Glantaf yn y glas yn ymosod o'r chwith i'r dde ac yn lledu'r pel i'r asgell a dyna'r rediad cryf iawn fan hyn, cadw'r pel yn fyw, pel yn mynd i'r llawr ond popeth yn iawn, cadw chwarae merched, mlaen â chi. Da iawn, sgiliau dda, pas cywir i'r cyd chwaraewr, unwaith eto. Da iawn, tacl arbennig ac yn ailgyrchu'r pel. OK, ac hwnna'n cic gosb nawr yn erbyn Ysgol Dyffryn Aman, so chawns I Glantaf unwaith eto, tap gyflym. Tacl, pel yn dod nôl, dal pel Glantaf yw ond mae angen rhywun ac ddim yn rhoi cyfle I Ysgol Dyffryn Taf ennill y pel ar y llawr fyna, so mae'n un cic gosb. Dyfarnwr yn galw'r chwaraewr nôl I cymryd y cic gosb ar y marc. Tap yw ac I ffwrdd â nhw. Ffug bas cyfryd. A'r pel yn cael ei ailgylchu ar y llawr. Ac yn pasio unwaith eto. I'r 15 yn mynd y dda fan hyn, tacl dda. Da iawn, angen cymorth fan hyn nawr. Angen gadael pel I fynd nawr. Cyfled pel I lledu'r pel nawr i'r dde. Angen pas cywir arbennig I canol ca. Dyna nhw sgiliau dda fyna. Ac ochr gamu. A dyna ni unwaith eto cais hyfryd gan Ysgol Dyffryn Aman, hyd y ca ac yn sgori dan y pist. Cais nhw wedi cael ei creu gan sgiliau dda, pasio cywir I canol y ca ac yn rhoi lle i'r asgell I ochr gamu, un am Dyffryn ac redeg mewn I sgori'r cais o dan y pist. Arbennig. Trosiad I ddod. Cymryd amser y trosiad fan hyn, fi'n credu bod coesau blinedig iawn mas yn y nawr. Y gwres y diwrnod yn cael effaith ar y merched nawr. A dyna trosiad cywir, so sgôr ar hyn o bryd Ysgol Dyffryn Taf 21, Glantaf dim. The coaches either love someone with the name of Thomas. A dyna hanner amser. Because Leo Thomas, fucking like gun meat rights Leo, and then Jack Thomas. Jack off now. No, loves you. Did you love him? Yes. God, you are like. Yeah, he dislikes me. On the scale of 1 to 10, it's like a like. You are like. No, the tackling's actually quite good. I know it's not hard. What tackle! I missed one tackle yesterday. Everything started tackle. I didn't get one for anyone. Against who? On who? Oh, against the big guy.
Because it was basically a whole team was down from there. And they didn't have to and they was down from there. Oh, I know. Then they disbanded the next game. My feet are hurt so bad. My feet. The Coventry is here. Oh my god, I have a really big temptation. Oh, you're going to have to walk down these. No, it's not it. You can't make what it says, but because OK, ni ar fi'n ddechrau'r ail hanner fan hyn ar car i fi'n. Y ddau tîm yw Ysgol Dyffryn Aman yn erbyn Glantaf, ysgol uwchradd Glantaf. Sgôr ar hyn o bryd 21 pwynt I ddim I Dyffryn Aman. Glantaf I cicio I ffwrdd. Ac yn anffodus, dydy'r pêl na ddim wedi mynd 10 metr, so bydd hi'n free kick ar hanner ffordd. O. So cic rydd fydd hi. Cic rydd ar hanner ffordd I Dyffryn Aman. Tap ydyn nhw'n mynd. Ysgoi'r un tacl gyntaf, angen cadw'r pêl yn fyw. O. O, chwarae teg. Bach o step bach gyflym yna gyda Dyffryn Aman. A rhif 15 yn mynd eto. Mlaen y hyd. Ailgylchu'r pêl yn dda fyna. Ac yn pasio. Tacl arbennig. Ac yn ennill y meddiant hefyd. Da iawn Glantaf. O, yn araf drosto'r pêl fyna. Ac Dyffryn Aman yn cael cyfle I ennill y pêl. Cic osb yw e. Tap cyflym. Rhif 14 yn mynd, ond Glantaf ddim nôl 10 metr. O, nôl i'r cic osb unwaith eto I Dyffryn Aman. Cyfle I nhw I mosod eto. Nhw'n mynd I lledu'r pêl. Ydyn. Un pas cywir fyna. Ochr ganmi gyda rhif 7 I rhif 9 fyna nawr. Ydyn nhw'n mynd I cael cyfle. Ydyn. Na. Dydw hwnna ddim yn cais. Mae'n cael I dal I fyny. So bydd hi'n goal line drop-out nawr. Ar llinell cais Glantaf. So drop kick fydd hi. O llinell cais Glantaf yn hyn. Da iawn ond Dyffryn dda gyda Glantaf yna. Ond na. Mae wedi rhoi scrum. OK, so scrum fydd hi nawr. I Glantaf. Nhw sydd gyda'r pêl. Come on, merched. Ac mae lan yr ochr dywyll. Os gyda ni'r cyflymdref yn yr holl ffordd. Bylchiad rili dda fyna. Cadw'r pêl. Da iawn, ailgylchu'n dda. Ac yn lledu pas arbennig unwaith eto. Come on, Glantaf. Ac yn redig yn dda fyna. Yn cael ei taclo. Ac yn aros ar ei trad yn chwilio am cymorth yn hyn. Ac yn dadlwytho o'r llawr, so chwarae teg, chwarae mlaen. Da iawn dyfarnol am gadael y gêm I llifo. Unwaith eto, pop off y llawr, da iawn. I cymorth, lan y canol. Glantaf yn neud tiriogaeth da fan hyn, ac unwaith eto. Ffeindio bach y lle fan hyn nawr, ydyn nhw'n mynd I sgwrio'r cais gyntaf. Yr gêm, ydyn. Ydyn, a dyna'r cais gyntaf I Glantaf. Chwarae teg I nhw, rygbi arbennig yn cadw'r pêl yn fyw. So trosiad I ddod, ond mae hi'n cic anodd iawn. Mae'r sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Dyffryn Aman 21, Glantaf 5.
Mon yn cic anferth iawn. Angen taro on yn dda. O, mae wedi taro ddyn arbennig. Ydy, mae ddyn na hefyd. Chwarae teg. Cic gorau'r diwrnod. Chwarae teg. Mae hwnna'n cic anferth iawn. So, sgôr ar hyn o bryd. Glantaf 7, Dyffryn Aman 21. Game on, fel maen nhw'n dweud. Glantaf i ail ddechrau'r gêm fan hyn. Wedi sgori cais fyna i ddod nôl mewn i'r gêm. Ac dyna cic dda eto. Da iawn, daliad dda gan Dyffryn Aman. Rydeg yn nerthol lan canol y cac. Rhif 2, da iawn. Dod i'r pêl nôl ac yn lledu'r pêl. 2 pas cywir i'r chwith yn un arall. Anlwcus. Da iawn, fi'n credu bod y dyfarnwr wedi galw'r merched nôl am, fi'n credu, cam sefyll. Gen i weld. Ydyn, cam sefyll yn canol caf yna. So mae cic osb i Dyffryn Aman gan y dyfarnwr. A oes symudiad gan Dyffryn Aman yn barod. Chwarae teg i rhif 14 yn brysur iawn yn y gêm un heddi. Chwarae teg, chwarae ymlaen. Glantaf gyda meddiant ac yn cadw pêl yn fyw. Pas arall. So, chwarae teg i Glantaf yn dod nôl mewn i'r gêm un yn dda. Cadw meddiant yn dda fan hyn. Am ddiffyn, Dyffryn Aman yn dal yn sownd ar hyn o bryd. Ac yn gwthio Glantaf yn ôl i hanner ffordd. Chwarae teg, Glantaf, sgiliau dda, pasio cywir. Chwarae teg, dyma chawns i Glantafyn, unwaith eto, rhif 14. Dyffryn Aman yn neud tacl arbennig, ond mae'r cymorth yna, a mae Glantaf wedi sgori unwaith eto. Right nôl mewn i'r gêm nawr. Trosiad fan hyn, a byd nhw 1 sgôr i ffwrdd am gêm gyfartal. A trosiad yn gywir. Sgôr ar hyn o bryd. Dyffryn Aman 21. Glantaf 14. Mae'n cyffroes fan hyn ar cael rhif 1. Cwpl o eilyddion yn dod arno nawr. Fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, bach o fresh legs, achos mae'r gêm mor anodd. Angen fod yn ffit iawn i chwarae 7 bob ochr, a sgiliau dda. So angen i'r chwaraewyr fod tu ôl y cicwr. Da iawn, a cic arbennig arall i ddechrau'r gêm. Dyffryn Aman yn edrych nawr fel bod nhw wedi blino, ond yn cadw meddiant ac yn redeg yn swmpus lawr y canol. Lawr y hi, right. Cadw meddiant fan hyn nawr, cadw meddiant ydyn ac yn lledu'r pêl. Ac unwaith eto, pas cywir. Ac cywir o tacl dda gan Glantaf. Chwarae teg mlaen yr ochr dywyd, niwyd cyfeiriad y chwarae. Cadw'r pêl yn fyw. Ac y dyfarnwr yn rhoi cic osb i Glantaf fan hyn. So cyfle i Glantaf i gorffen y gêm hyn, i trio cael sgôr i cael gêm cyfartal. Wedi colli'r pêl yn y tacl. So ta beth sy'n digwydd nawr, fi'n credu bod y gêm drostodd, ond mae Dyffryn Aman yn rhedeg yn dwfn o hanner unan. Trial osgoi'r tacl ydy fantais drosto. Dyfarnwr yn gadael y chwarae i fynd, ac mae Glantaf wedi sgori. So, y trosiad i ddod i wneud un gêm gyfartal. Well, Austin Cullen goes down a golden shot. Austin Cullen and then golden shot. He could stay here for even longer. He's Now, going to these stay are golden here. try rolls. Right, trosiad yn un bwysig iawn.
Ac mae di na, so mae'r gêm yn gyfartal. Na, a dwi di... O, na! Camgymeriad fyna wedi... Anlwcus iawn, pen i fyny. Sgôr ar diwedd y gêm. Ysgol Dyffryn Aman 21. Ysgol Glantaf 19. Gêm a hanner, arbennig merched. Safon da iawn fyna gyda ddau tîm. A dim byd o gwbl rhwng y ddau tîm. Da iawn chi.